Þetta gæti lítið svona dálítið sérkennileg út en við erum, hérna skal ég segja, það verktakar. Vorum að vinna það í bankanum, sjáum öryggiskerfið og annað og þurfum ofta að setja á sviðið alls konar, gíslatökur og annað. Einmitt. Þú ert kannski bara smá óheppin að vera þarna akkurat á sama tíma, eða kannski bara heppin. Þú getur litið á þetta sem smá ævintýri. Trausti, akkur segir hún ekki bara sannleikan? Sí, sí. Við vorum að taka lán. Fucking Christ, maður. Hvað? Þú lítur nú ekki út fyrir að vera vitlaus, en við vorum að fremja að taka lán, bankalán. Já, kjafta frá. Þá drepi ég. Gerðu bara það sem þú þarft, vinur minn. Sem ég þarf. Og oft gert það, sko. Nú trúi ég þér ekki. Nú, oft langað. Já, það dálítið annað.